Ur bleiz bras, ur bleiz bras ha drouk. Naon en deus, naon bras en deus, naon du zoken. Ur c'hoariva bihan hengounel deus Bro-Japan a deu da vezañ un oustilh nevez evit ar vugale a vez o teskiñ brezhoneg. Ur raktres Kamishibai a zo o paouez bezañ lañset gant ar c'hevredigezhioù An Oaled, KLT, Mervent ha Sked gant skoazell mediaoueg Brest ivez. Ar Kamishibai a zo ur seurt teatr bihan kenañ gant istorioù e-barzh, neuze tresadennoù, an dud a zo dirak a wel an tresadennoù hag an hini a zo a-dreñv a gont an istor, neuze an destenn a zo skrivet en a-dreñv. Me a zo vont da zebriñ ac'hanout diouzhtu. Ar C'hamishibai a zo un doare da gontañ en ur implijout ur stern anvet butailh. Ar boutailh a zo benn ar fin al leurenn evit lakaat war wel ar C'hamishibai. Ur voest eo hag a vez digoret en doare-mañ, evel un doenn, digoret an norioù, hag e-barzh emañ lakaet dija neuze al levr evel-just hag pajenn ha pajenn e vez tennet war-lerc'h. Un ostilh dreist a-walc'h, da gentañ 'vez ket dizoum lenn netra. Ul lenner a zo en adre hag a ra gant ar yezh a fell dezhañ, al live yezh ivez. Setu meur a live a c'heller kinnig hervez ar vugale zo dirak. Hag ar vugale 'vez chachet gant ar skeudenn ha ne glaskont ket 'benn ar fin en em c'houlenn petra eo ar yezh, klevet a reont ar yezh hag un doare soubidigezh eo evito. Diouzh oad ar vugale ez eo kinniget tri live yezh 'barzh ar c'hwec'h levr warn-ugent bet troet e brezhoneg. Implijet e vo ar C'hamishibai e skolioù publik ar vro lec'h ma vez aozet un tañva d'ar brezhoneg.